Pō te ao, ao te pō, huri āmio ana te whakaira, te whakawhānau, te mate, me te ora. Mai anō te manawa rahi o tō tātou tupuna whaea a Papatūānuku ki te manaaki i āna mokopuna. Nā runga i te mana o te iwi hei kaitiaki i a Papatūānuku, ka tukuna iho tana ātawhai hei oranga mō te katoa mōhoa noa nei. Tae rawa mai ki ngā reanga o mua tata nei, kua raru te hononga ki a Papatūānuku e te tāmitanga o tō tātou whenua. Kua noho mōriroriro tātou i tō tātou tupuna whaea, waihoki kua taumaha ia i ngā tikanga hou nei o te tango me te whakapau i ōna rawa, me te whakapoke i te taiao. Hei hāpai anō i tō tātou hononga whakapapa ki a Papatūānuku, i puta te karanga kia tahuri tātou ki te āta whakahouhou i te āhua o ā tātou pūnaha whakahaere para. Koia rā te karanga i whānau mai ai a Parakore. Ko te iho o Parakore, ko te tōtō mai i ngā uara o ō tātou tupuna. Kia noho tahi mai me te mātauranga pūtaiao. Koia hei arahi i a tātou ki te kawe ake i tēnei haepapa nui, te kaitiakitanga. Ko tā Parakore, he whakanui i ō tātou hononga whakapapa ki a Ranginui rāua ko Papatuanuku me te whānau atua. Mā konei hoki tātou e piri anō ai ki te whenua, ki ngā maunga, ki ngā awa, ki ngā wāhi tapu, ki ō tātou ipukārea. Ko te mahi matua a te whakahaere e kīia nei Parakore, he whakaako, he hāpai i runga i te tirohanga Māori, kia puta ai tātou ki te whai ao, ki te ao mārama, otirā, ki te ao parakore. Ko te mahi nui, he waihanga, he whakatairanga rānei i ngā pūnaha tē puta ai he para. Mā tātou katoa te mānuka e hiki, e pūmau tonu ai te tōnuitanga i waihotia mai e ō tātou tūpuna hei tuku anō mā tātou ki ngā reanga o apōpō mai. Ki te hia mōhio koe ki te roanga atu o ngā kōrero mō Parakore, me toro atu ki tā mātou pae tukutuku.